Ata tudoù, penaos 'mañ kont? Spi 'm eus eo brav ar vuhez evit pep hini ac'hanoc'h hag evidout-te ivez, Telo. Pa vez brav an amzer evel hiziv, Goulvena, n'eus ket da glemm me 'lâr deoc'h. Gwir eo ouzhpenn-se emaomp o vont da ginnig un abadenn deoc'h evel pa vefemp o vakañsiñ pe dost. Gwir, kregiñ a reomp an abadenn e Kiberen, mont a rimp war ar porzh tuchantik da bakañ ar vag evit mont betek Enez ar Gerveur. Ar Gerveur neuze evel-just eo brav gweladenniñ an inizi, met dav eo da bep hini bezañ kiriek deus e emzalc'h anat deoc'h. Dav eo gouzout eo berr an dour war an enezenn, setu dav eo diwall, ha pep hini a rank ober war-dro e lastez evel-just. E lastez. Emgav em eus eno gant Olivier Ferrando. Fardet e vez gantañ a bep seurt likorioù. Adkavout a rin-me ar ganourez Nolwenn Lubue, asambles gant he soner Régis Huban. Ul liamm start he deus gant tud an enezenn, kontañ a raio deomp. Bremañ eo poent bras din mont, emañ Steven Largouet o c'hortoz ac'hanon war ar porzh aze. Allez, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Adkavet em eus amañ neuze Steven dirak porzh Kiberen. Penaos 'mañ kont, Steven? Mont a ra mat-tre. Mont a ra mat. Ya. Lakaet 'm eus emgav dit amañ peogwir e c'heller pakañ ar vag da vont betek ar Gerveur. Ha te 'teus liammoù gant ar Gerveur, n'eo ket? Ya, bah, ma zud a zo ganet du-hont, ma zud-kozh en o-raok. Ha che, ur familh a zo du-hont, eus un tro 'meus deus unet da Giberen da gemer ur vag lies a-walc'h, ya. Ya, anavezout a rez mat al lec'h amañ. Ya, ur parklec'h, dain-me. Ah, setu. Met da familh a oa o tont deus koste Douarnenez e penn-kentañ. Ba lod atav, kêr tu ma mamm int a zo a Vangor hag a zo ur gumun a zo e kreiste ar Gerveur hag int oe labourizion douar. Ha tu ma zad int a zo a Borle, ur gêr-benn. Ha lo muiañ hag un dud du-hont da viv gant pesked aboe pell. Ha ma mamm-gozh a oe a Zouarnenez, ya, hag Che, deit eo di zud ha pa oe bihan tout hag o deus bivet kavet un ti ha bivet chomet amañ a-drugarez d'ur sardin. Ha kalz pennoù sardin a zo bet evel-se betek ar Gerveur, d'ur poent zo bet? Ya, ur bochad anezhe hag vez kavet un anv tud Douarnenez atav er Gerveur. Nebeut zo bet elabourat labouradeg sardin, memes spered un tamm el ma oe e Douarnenez. Ah ya. Hag e kaver hirio c'hoazh liammoù pe perzhioù damheñvel? Ba treuz zo chomet el Malardé hag a zo bras e Douarnenez. Ya. Hag zo bras a-walc'h e Porle. Hag bon, tu politikel zo un tamm memes tra, zo ru Porle, ru dre micherourion ur lusign sardin sur wel hag a zeu ma anval wel d'ur per vejolet e Douarnenez. Ha te peus ket bet tro gwech ebet da vevañ davat war an enezenn? Nann, bet on bet leuiez pad ur vakañsed, welet ur familh hag pe oen un tamm kouer studier yen de labourat du-hont emañ aveit job an. Ya. Vel ar reut hag ar lec'h am eus bet tro de wari klub mell-droed du-hont, mont don aveit wari aveit paotred Ninezen. Dont a raio un de bennak marteze? Eh ben, a zeu ma n'etu mui nuvre, mais elle est bou ur raktres familh, ret vo marata an dra-se idamber. Hag ouzhpenn-se e c'heller komz brezhoneg war an enezenn, an dra-se a ouzez a-walc'h. Emaomp diouzhtu o vont da welet e peseurt stad emañ an traoù asambles gant Arzhur Konaneg. Alamaneg, saozneg pe galleg, setu ar yezhoù a vez klevet a-hed ar be war aodoù ar Gerveur. Ar brezhoneg a zo chomet bev dre an anvioù lec'h nemetken, marvet eo bet e 1991 ar Gerveur ha devezañ gouest da gomz mod an enezenn. Patrick Lebesco o chom ba Paris n'eus bet tro da atersain anezhañ, savet zo bet ur livr gant an danvez-se, ur livr ral ha pinvidik. Rannyezhoù an enezennoù alies on tammig disheñvel peogwir e vez chomet traoù kozh e-barzh ha traoù nevez 'vez ket kavet war an douar bras ivez. E fin ar gerioù e vez oc'h, hein, deoc'h, ganeoc'h, evidoc'h, e Gerveur eo war. Mont a ran gant war. Ur djuenedek neuzen met disheñvel memestra, postalerion a vez pot al lizhiri, barber a vez medecin, kaout un dourvitch a vez an droukmor, traoù dibar a vez kevet ba langaj ar rego, a vez Thibaut Kellar buezour brionek war an enezen e vez war posub kaout spered ar gerverek ba parlant ar vro. A lot brasa deus an tud a soñj ne vez ket komzet brezhoneg amañ, met bremañ e vez klevet brezhoneg bemdez hiziv. Bez eus girioù laret e brezhoneg at stummoù d'ar skouer ar ressourcerie amañ e vez anvet ar stal. An dra zo sur e chom roudoù brezhoneg war an enezen, kentelioù naoz a vez aozet ha bar ar stredaou e vez komzet deus ur raktres nevez, sevel un hashtag diwezhek bar ar skol publik. Abaoe pell zo Steven e anavezez ar Gerveur, daoust hag e gav dit er mare-mañ ez eus un doare lañs evit ar yezh, evit ar sevenadur eno. Ba meus bet plijadur de gonz hag i bep taol i yann du-hont e meus tro de gonz gant dud. Ya. Hag an dra se zo neuvi voal, dain me, ker Marse wal ne ouien chet oe tud i konz a-raok, me a zo vet duelet tud irmez ar vue foran a zo hag gonz hag an dra se zo plijus. Matre. Dure meus bet tro ivez d'ober ar dro ur fejnoz a zo aveit ur redadeg, ur ble pasat. Ya, te zo bet e penn an traoù amañ er vro. Ba, amañ e Bro-Nalre, ya, hag meus bet ar ampred get tud zo ar Gerveur a zo aveit anse sevel un dra du-hont, hag on eus bet tro de ridek ur vartest ni boe amprestet aveit gober ur menier anderiat brav hag ur fejnoz de heul. A tremenet mat an traoù? Ya, lañs tud menet, ha tud nevez tiskain emañ bremañ hag an dra-se zo nevez wel, ya. Kavet zo bet tud a youl vat evit kemeret perzh, evit redek, evit luskañ an traoù? Ba, meus mi mem dizoloet penaos oe tud an awen hag gonze bronneg. Ha ret oe ma vez un digare mosin aveit lakaat un dud de ouiet memes quoi. D'ur poent bennak e meus lennet e toa bet tro da geja gant a bep seurt brezhonegerien deus ar vro. Da peseurt mare oa an drae? Ba, p'em boe achiweg ur skolver a zo em boe bet tro de vous implijad yaouank el ma oe anvet ur post se d'un amzer-se. Hag em eus bet tro de labourat dran deuvle amañ e bro an alre, tu an alre hag re gor, hag oe plijustre, yen dou duelet a zo tremen ur penn de vergete, de Yves Café, Café la Goutte, memes oe duel. Mais peseurt eskemmoù poa, peta veze kontet dit? Ba, an danne oe dastum istuario bue, neus un passable ane o doe bivet pe Brezel en Algérie, pe Ah, ya. kontagne istuario, aventurio, meuchirio ou doe bet, ur bochatud a vamañ oe bet i labourat i ober saisonnier, i ar somm, aveit dastum ur betrave, pe tre sort ça hag oe istuario dibar, tre fiscal. Ha meus bet tro de ziskain ur yer biv gete va, quoi, dra se bet just. Ya, brezhoneg ar vro da vat amañ? Ya, ba, tud vive hag viv atav e bronneg, quoi, tud oe o farlant pamde. Petra o deus degaset dit? Ba, ze, oe ur sell nevez, kafkenain, oe penaos kaouit ur fent, ma, meus kavet un dra se atav, un dra oe plijus ur fent ur egour a ze hag meus bet tro de ziskain ha de vou imeuez emañ de kafkenain, quoi. Hirio an de ou deut da vezañ skolaer, hag e kavez c'hoazh amzer d'ober sport. Peseurt sport a rez? Ba, ze rantchemu kal a vel droet, ker meus bet drouk de munglin, mar a wer, me i yan de ridek ur bochat ha de veloiat, emañ. D'ober marathon ivez, meus levet? Ya, meus gwai un an mis passet, meus drouk atav. Ah, echu neus evit an drae. Non, e teilin dro, me a ze ran un troc'h. Un troc'h, un troc'h, an draze ar avad a-wechoù. A-raok mont pelloc'h e chomo maman d'ober un tamm tro e Kiberen, neuze un dro astennet war e varc'h-houarn a vo kinniget deomp gant Yann Charlez Kaodal, filmet eo bet war e handbike gant Ronan Irien. An dra-se zo un tu d'ober anaoudedjer ket ur ornad tro a dro deng met o film. Toj de nature en dianvez. Me lare urgir eve Francis. Franchise a zeu de vont lerm ma feutang. Dwersoù amzer e oen mi etre ur skolaj hag ur lise hag e oe penn-kentañ an hañv a zeu hag e oen i vounnet da welet ur ramaratang hag bentolfeng a zeu oe kamm-droienn hag oen ar ma wiltañ hag em boa klasket mont ba surwal refounap hag em boa fardet d'or un oto ha chek quoi, setu hag torret ma livengeng. Me gav kenañ a zeu zo el a peuvem bet ganet diver, marsañ em boa ur sell dishañval ar ur beut hag e klasken kentoc'h sellet ar per en elen gobir il er soñjal er per en elen gobir. Ya. Sportour o oen, met bentolfin on bet tro teur ar sport war. Ker ar sport e oe ur feson de vout emrenor, muioc'h a franchise gouniet dre ar sport just a-walc'h, ker aes e kompren penaos e veret penaos ben roulang ur gadouer neus un divrer, lakaat ur gadouer en oto, dichen hag un oto, krapeng dichen, setu an drasañ oulenn ur bouchad energier. Pe d'ur sportour, e ben an drasañ zo aesat o bouchad ur vuhez pemdeiek. Un tir a zan ve santet a Benkerk, a zan e tocht oa d'ur an hent, a liesmat e ve tud il arotang, mais wecheun, de chet stabil o wale ar velo bentolfin stabilor avec ur velo a dural, quoi. Pe plein un hent dont je saute que sort troiadeu, mais a zo pe velan ar ur garten ha a zo ur manesañ zo vous diez de grappin a zo fotag monet, quoi. Zo un tachad a blustag monet. Ja. Un dipenak e karweng a zo monet a vrojunet beta Montroulez, l'erman de tud me zudek i chom, zang brer ge kamaradet hag un eltra a zo krapang ur gwirmane e Pyrénées petra sans obligé d'ang. On a fait a rez Yann Charles marteze Steven. Ya, ben, tro meus bet le yesawal de velo ya geton. Ya. Ya, Var ur marc'houarn klasel. Ya, ni un dev. Ya, oem ichom i pleuinir, neus un oem chopal. Yon zo i biwi, mais... Ah, setu. Neuze marc'houarn, mais lavaret on eus e redeskal zie. Aze maout gant un troc'h, met en zonj emaout adkregi gant ar marathon un debenag. Ya, an dra se zo un dra blij dain, zo dre ma meus arrestet gobir warieu a stroll. Ya. E klaskan monet de ridek, mais pas si me un an, quoi, ge mignon net. Zo ma ur menir social de the rel, de monet de ivet un tassad goude. A penaos e oaz krog gant an dra he? Ata meus bet tro de ridek, an dra se blij dain. Me zad zo ridour a Viskoar. Ya. A neus un... Me chuj meus darlet ge noant. Hag daoust hag e daou eulia reolennoù bue striz, un nebeut sizun vechou pe michou a-raok ur marathon pe un anterini? Alors, wen chemi tambet i euliain reolenn bet. Ah non. Neus un me ev passable a bep sort, me zèbre passable a bep sort. Hag non, me cheu jamais prenet kazetenn ebet avec diskain penaos ridek Ah non. penaos pleustrain a tout aze. Vel ma teu e teu. Ya, neus un atav ne netche brav atav, a peu la an disor, mais bon... Ne c'houlennin ket an disoc'ho. Non. Klevet meus anv deus un challenge amañ er vro anvet challenge douar alre. Ya, me l'armi mod ur vro zo challenge douar alre. Ah, challenge, digarez. Neuze challenge douar alre, petra eo ar challenge se? Ba zo a bep seurt ridadek zo hag abaoe dek vle me gav kenain zo bet savet dek ridadek e bro an alre dre ur vro. A-hed ur ble, un deg redadeg-se zo moian gounit poenteu, i pep redadeg avei ma vo ar l'air roll tud reduelan. Quoi. Ah, matri. Sur wal. Matri. Wen cho be mi jamez pledet de moned da pout ur vedalen a ur. Bon. Peseurt pal a zo gant ar challenge-se? Ben zo lakat ur sort ar wel minotene ur vro, gwenojennou ur vro, ma foteur, a pep club riderion ra ar dro ur mezeu, ur minotene hag an drase dure zo plijus quoi, zo ridadeg natur el malarant trai pe ridadeg natur, dans dure zo moyen d'isoline ur mezeu a d'un di se zo moyen monet ar tachat de preve semain, an drase zo plijus. A te zo barzan oz adur? Tambet, enfin, me zo mi tidwar alre, neus i sellan un tamach penoz ove, hag mi ma me chuj goulen m'ave be dispei muior a vreonek in affaire main, neus un di benak itei marse, un drase ve be un dravat. Eh ben, un mat kenan, a d'an dregon e vo unan e d'an dregon a vizere e vo unan e brec'h, gav din, neuze duze vigolet, mi chance. Ya, me vo mi diolet i bar breton a rok, me vo mi diolet i ridek ar l'air, un tamach, hag bar breton indro de ivet un tassad sur wal. Trug hag e vraz dit, Steven, ken ar mechal neuze er bar breton, mi chance. E mont bremañ vont da zelet ouz bouest an diel a zo bet diskoachet domp gant telo hag e vo kavet war ar gerveur dustu war l'air. Frileuse, emmitouflée, fragile, marchant d'un pas menu, voici les demoiselles Maillard, Arsène et Clotilde qui vont se promener. L'Europe entière a défilé chez elles. La comtesse de Bismarck, Renoir, Manet, Sarah la Divine, Arletty. Mais elle n'en parle qu'en souriant, comme d'un bon souvenir. Oui, je suis une Belle-Îloise ancrée. Et vous, madame? Belle-Île, pur sang. Belle-Îloise pur sang. Une autre dame de Belle-Île, Marie Culotte, la dernière femme pêcheur, qui aime le soir aller attendre le retour des bateaux avec un rien de nostalgie. Et vous auriez envie de quitter Belle-Île? Non. Ça ne me dit plus rien. Est-ce que vous avez l'impression que la vie a beaucoup changé ici? Oh oui, plutôt. Hein. C'est plus mouvementé quand même que ça n'était. Puis je vous dis, maintenant c'est toute l'année, quoi. L'hiver, pourtant, les rues et les ruelles sont bien vides. Seuls quelques enfants jouent dans les fortifications de Monsieur de Vauban, en guettant, comme leurs ancêtres, quelque ennemi venu de la mer. Oui, parce que d'abord, nous avons diminué de population. Nous étions 12 000 habitants avant la guerre et nous ne sommes plus que 5 000. On avait 2 chantiers de construction de bateaux, on avait 2 corderies, on avait une voilerie. Quand les bateaux sortaient de Palais, ils étaient prêts à prendre la mer, quoi. Et maintenant, tout ça n'existe plus. Alors, maintenant, la principale industrie, c'est la pêche et le tourisme. L'épuisement des bancs, la mise en service de bateaux modernes ont fait disparaître la flotte. Dans ce domaine aussi, il ne reste plus que les souvenirs des dames de Belle-Île, qui parfois aussi pensent à l'avenir. Et maintenant, vous envisagez comment l'avenir de Belle-Île? Le tourisme? Oh, il y aura du tourisme de plus en plus, hein. Parce que dans toute l'île, maintenant, dans tous les villages, il y a des touristes, hein. Agat Kevin emeus noluen bue penaos mankont noluen, madame Trav? Hag ya. Bravo an amzer? Ya, ker braz, ya. Ya, hag ar omont da spluja e gomzem un tammig asambles, memes tra. Peurak poa. Hag emañ maman e beg ar polen, just dirak ti Sarah Bernard, l'air a fait son. An avezou da rez al lec'h mañ, neket? Ya, ba ya, just well, ker ouen dei dija, ba, duersou, hein. Mais, de splujal, de glar de besketa, de glar pesenien vor, ge breur kouan, neus, hein, ya. Pegur, bez peus liamm ispicial gant an enezen, memes tra. Ba ya, pas meus, ya un tama amzir a pe oen mi ar dro piemzek wezek vle, dremañ, ya d'une reine de a de la bourrate. De berpeten, oui. Penaos, petra meus gwrei, meus propeit tut teuien dut. Ah ya. Ya. Bon, ya, de labour, ba ya. Ya, labour ya an, quoi. Puis an out ket deus ar vro, hein. Ah pas, meus a deus o ganet itchiburin, de savet betaki, ya, i veugol each, quoi. Itchiburin, Ha neuze, bah, chez tout, un eus gwrei... Setu. Un eus gwrei an de jerg tud un inizen, quoi. Mais me gav duel dunet a peve i pa d'un an. I pa d'ur gouian, en fait. Ya. Puis pas d'an an zo... Ya, bien ur adut, quoi. Hag e miz ebrel tremenen, Nolwenn, out bet en ur vro un tammig yenoc'h, er C'hanada, semblez gant Marthe Vassalo, hag out distro da Vreizh gant div inuitez, hag o peus savet un abadenn hag a zo bet dalc'het e Roazhon, Dinan ha Sant-Malo, ha Ronan Erien, evel just, a zo bet da welet anezho, e Dinan. Mais imaginez-vous, dans le Grand Nord, il y a de la neige partout, vous voyez de loin, le soleil brille, vous êtes à côté d'un igloo, il y a la mer à l'intérieur qui est en train de faire du thé, il y a des enfants dehors, il y a un homme qui est en train de travailler sur quelque chose. A divin e peus pe se trouz a gant an div vaouez-mañ. Trouz an eskenn eo. Lydia ha Nina zo inuit eus ar C'hanada. Kant gouzoug eo a vez graet eus o c'han. Le chant de gorge inuit, c'est une tradition que les femmes font depuis longtemps, des milliers d'années. Et c'est un jeu, c'est un passe-temps, c'est une façon de bercer les enfants aussi. On porte les bébés en arrière de leur dos. Et ça se fait à deux. C'est vraiment inspiré par les sons de la nature. Lydia ha Nina zo bet e Breizh e-pad 15 tervez e pekenta miz Mae. Er miz a-raok e oa bet Marthe Vassalo ha Nolwenn Buhe div ganerez eus Breizh er C'hanada. An ONB, la seni vroadel Breizh eo, en deus soñjet kinnig da peder c'hanerez-mañ ober anaoudegezh. N'eo ket kement-se klas peso boutin, met klas penaos a c'hallomp mimp mont barzh o bed ha penaos a c'hallomp int dont barzh omp hini. Kentoc'h n'eo ket studiañ vez gwech kement-se, hein, evit labour seurt-mañ. Kentoc'h eo santout ha esa kompren, met kentoc'h a gorf hag a santimant hag a gaolon a-raok kompren a spered. Ar c'hanaouennoù brezhonek a goun istorioù an aliesañ. Ar c'hanaouennoù inuit a grou en endro. La seni vroadel Breizh en deus goulennet digant a gompozitourez Katia Magdisi-Varen eus ar C'hanada sevel en oberenn sonerezh a vremañ evit la seni hag a peder c'hanerez-mañ. Krouet e vo e miz ebrel 2023. Ils ont gagné. C'est le dindon, ça. C'est une Nolwenn kenderc'hel a reomp da bourmen war an enezenn. Hag aze emaomp erru dirak porzh Saozon, ul lec'h moutik brav abominabl, n'eo ket? Ba ya, dure, hein. Dure ken brav el mende. Ba ya. Ya, pour Saozon. Hag Nolwenn, er sujet, emaomp o paouez gwelet aze, e lavar Marthe Vassalo, ar pal n'eo ket studia ar sonerezh inuit, met kentoc'h santout. Ah ben, ya, ker oemp Dremañ avei studial penaos e vez gwrei sonerezh inuit. N'eo ket un dezenn, quoi. Na, tembe. Mais kentoc'h avei son engete, quoi. Yeah. Neuze un echem, oui, itre niv sonerezh, Nina, neuze Lydia. Hag un echem dre ur soneneu, Pierre Zoudjuir, mais i oemp donc abar ur soneneu dre displeg d'ur vedjale ker un eus gwrei dion maraskolieu, deus ispleg d'ur vedjale dion soneneu a vro Vreizh, ha neuze soneneu inuit, ker nabou mendin ichom i Québec, bezou Ya, poma ane ha ne oui enchaîné petra son enev dre ur vrech. Ya, setu. Ha just a war kondin un tammig petra eo an teknik-se. Ah. Un tammig ispisial, n'eus nemet e bro-Unet ve kanet e mod-se? Oh, gav ket ganin. I vez kavet i bro Mongolie, hein? Ya. Me gav ganin. Ha me chal, masin e bro Tibet. Hein. Ah ya. Ya. Hag desket eo bet dit an doare da ganañ se? Ah, alors, bon, vetche desket de ri d'un dut kement-sañ, ker dre ma zo bet difennete sonnen ya mosañ a oli duersou, hein, pff, il m'a bet difennet, il m'a bet difennet ur hier, ur sonerez, ker penaos ur person, enfin, petrement tud, un dud a iliz, gurde oe un dra satanique, oe un diaoul a bar, ker il m'a diwortoz ur moment de sonnen ker ita a donder ur orf ma fota. Ita hag ur vrech, a kleuve, a peve ni tenen an all, i ve kleuvet, ma, i ve gwreg rar un treusin, quoi. Mais yin ou deus Nina ha Lydia ou deus diskouiet Tom penaos gobir, mais oam tche sanset d'obir. Santet vez ur gwir blijadur gant ur o kana ganto. Hag pegoulz e vo-tu klevout ar c'hanor asamblez? E 2023? Ya, un dra sene, 2023, i miz imbreul i vo Dion, in tura hag ur mour. Hag i Breizh i vo de me chuj e penketan miz meur. Matre, mais amzer zo c'hoazh. Amzer, ah, ya, amzer Labour zo c'hoazh zo. Bon, bremañ, Nolwenn, n'eo ket sonerez deus bro Inuit, mon vont da Gilaou, mais sonerez deus ar vro, hag peus digaset ganeomp ur paotr deus bro Vigoudenn, Régis Huban. Ya, mais il m'a a vro pourlet ur sort. Hag ur faouet, de tre ur vro pourlet. Tu zo dit mont d'en emstalier, Nolwenn? Ya, on mi de Hag emaomp bremañ neuze o vont da Gilaou Nolwenn Buet asamblez gant Régis Huban gant un ton anvet ar verc'h abandonnet. Pa peus c'hoant. When chemei triver vli pegaren er bautret, pegaren er bautret. Ah, tu mi vejen when che wardi mieux. Ah, tu mi vejen when che wardi mieux. Ah, tu mi vejen when che wardi mieux, when che wardi mieux. De chemin d'or bois bien qu'un des me empêche. De chemin d'or bois bien qu'un des me empêche. De chemin d'or bois bien qu'un des me empêche, un des me empêche. Puis l'artenu cortos que nous pebetine. Puis l'artenu cortos que nous pebetine. Puis l'artenu cortos que nous pebetine, que nous pebetine. Puis l'artenu cortos que nous pebetine, tache du tenato. Suar dior quia. Hache tu tenator, suar dior quia, suar dior quia. Hache tu tenator, suar dior quia, ta meuzou mi barmain, il ver abandonneur. A meuzou mi barmain, il ver abandonneur, il ver abandonneur. A meuzou mi barmain, il ver abandonneur, me chanata na mam, na blour na wirabeur. Setu mi erruet va marc'had Porzle a he er Gerveur asamblez gant Olivier Ferrando. Penaos mañ kont Olivier? Mont a ra, mont a ra. Mont a ra. Hag enez. Mont a ra mat kenañ, trugare, laouen kenañ on bezañ war ar Gerveur hirio. Donez mat de gentañ, donez mat e Gerveur. Trugare, trugare bras. Me garfe gouzout petra mout o verzañ he war da stand er marc'had. Ya, ba, bouzon nebeut traoù, bon, me zo labourer douar. Ya. Transfermiñ a ran leuzeoù a frouer hag an enezenn. Bon, labourat a ran get frouer ha leuzeoù gouneiet. Labourat a ran ivez get leuzeoù a frouer goue. Alors, bouzo nebeut plantoù tagn. Ne ran ket an youl, met gounit a ran marjolki lakaat a ran ba an youl. Bouzo sirot pinenn ivez, digorioù kalon, bouzo Juinspern, ober a ran hippokras. Petra ez eo an hippokras? Ba ya, kont din un tammig n'an ket? Ema an hippokras un digor galon a grennamzer, aprestet eget Juin Ru, lakaat a ran bar ivez Juin Ardant. Bon, un hippokras en gounel ve fardeit nameit get spis ha juin. Ah, ya. Mais bon, ar sekredoù savet get me grek, ar boe savet get me grek, zo un tamitchi spesial. Bon, ret eo domp lakaat leuzoù hag an enezenn. Ya, evel just, ya. Ya, evel just. Ur ekipe un tammig ispisial. Peseurt blaz a zo gantañ? Ah, ba, ret eo dit tañva, hein, marché diwezhatoc'h, marché diwezhatoc'h, mais ret eo dit tañva. Ba, ur blaz, bon, spis zo bar, spis zo bar. Ya. Bon, ne ouion ket lâret e galleg, mais cannelle, gingembre, muscade, cardamome. Ah, ur sapre rekipé. Ya, ur sapre rekipé. Ur blaz, ur frond evel ar notenn gentañ get ar bruk, lakaat ar an bruk hag an enezenn. Mat. Dioc'htu ar lec'h dont a ra ur frond spis. Spis. Hag an dra-se a blij kalz d'an dud amañ er vro pe d'an douristed? Ya, d'an dud ar vro hag d'an douristed ivez. Mais ispisial eo, mais un hippokras a feson eo. A-viskoazh out bet te o chom amañ er Gerveur? Non, n'on ket bet ganet amañ. Ganet on bet tro-dro Paris, diañvel Paris, hein, banlieue Paris, n'eo ket ar memes tra. Pas tre. Arruet on e Gerveur er blead 1994, 1994. Ya, 94. Ya, a dont a ren a iraok dija e Gerveur, ya, brudet e oen un tammig amañ iraok chom tout ar blead. Ha petra eo spered tud an enezenn amañ? Peseurt spered a zo ganto? Ba, dipend a ra, bon, pa oen arruet e Gerveur, graet moe, bon, ober a ren un tammig sonerer, sonerer Vreizh, ha graet 'm eus connaissance gant sonerian, un emzo un tammig, hein, evel me amezeg Erle, ur skipailh a feson, ar strollad sonerian a Gerveur, hein, un dra sirius eo. Et bon, graet 'm eus connaissance ivez get tud ar mor, pesketourian, martolod, beajourien, graet eo bet gete tro ar bed, bon, tudoù dedennus kenañ. Neuze spered an dud a blij dit. Ya, spered digor. Chomet out tost eus an emsav, an dra-se vo komzet eus an dra-se tuchantik. Emaomp diouzhtu o vont da welet ur gelaouadenn bet savet gant Arzhur Konaneg a ziskouez o deomp pegen buan e vez gwerzhet an tiez amañ er vro. Duec'hed, duec'hed ha duec'hed. Ar marc'had zo aet da bennfollañ en Ebrer. Rannet eo bet dre bevar an niver a vadoù dieub, a-bet kaout ur lojeiz veret goubir buan beurmañ. Demat, kont a ra? Ya, mat, ya. Neuze, setu ar ranndi? Ya, setu ar ranndi a zo bet gwerzhet dindan ur sizhun, peogwir e plij kalz an dud ez eus daou c'hammellaoù, ur sal-dour hag ur kegin bras-tre. Plij ra kalz d'an dud ar balkon, peogwir goude ar C'hovid an dud a zo bet chomet stanket e-pad mizvezioù ha bremañ o deus ezhomm bezañ un tammig en diavez. Ar ranndi-mañ zo bet pernet 115 000 euros e 2016, adprenet eo bet 124 000 euros ar blez-mañ. Lucie Ferré-Rouanès a labour e su Penn-ar-Bed, He doare de labourat neus cheñchet. Goude ar C'hovid eo an traoù a zo et un tammig fonnus a-raok evit gwerzhañ un tier, da skouer, e oa ur miz pe daou, hag goude ar C'hovid e oa kentoc'h ur sizhun. Daou sizhun max. Ar goulenn brasoc'h aveit ar c'hinnig en deus lakaet ar prizioù da greskañ e Brec'h-ha-Berr. Ar an aod 'vez kreñvoc'h war a-gaoz d'an eltier ha da lezenn an arvor. Ba Gwaien e vez kavet 43% hag eltier, kresket deus 30% priz ar marc'had. N'eus ket tra mit da verzañ. Bez' ez eus ur bern goulennoù evit dont da vevañ amañ hag ne c'hellont ket evit ar poent kavout tier pe lojeiz evit lakaat an dud. N'on ket en ur gêr vras, neuze n'eo ket diaes deomp lakaat apartamantoù bras da zont er-maez. Ma faot deoc'h da vefe deomp prenañ tier, ha koust a reont ker, lakaat anezho war an douar hag adkonstruiñ traoù tammig brasoc'h evit ma vefe mat en un doare ekonomikel. E-fas d'ar gudenn sokial-se e sav koler yaouankiz Brec'h, dek manifestadeg zo bet aozet e fin miz Du gant Urlugan nemetken, un ti da bep hini. Alan Le Cloarec eo unan hag ar re o deus lañset ar galv. Hag ar pal e oa krog de reiñ kas ur gemennadenn evit lâr dont a ra da vezañ mallus-tre ar gudenn-se ha n'eo ket posubl kin d'ar bolitikourien ha pennoù bras ober van e zigouez nitra hag penaos e gresk priz an tiez, penaos e diaesoc'h-diaesañ evit ar re yaouank evit tud ar bobl kaout un ti bar vro, quoi. Hag ouzhpenn neuze, goude ar C'hovid, bez zo tud anaouet ganeomp zo bet skarzhet deus o ti, oa feurmet gete, peogwir eo bet lakaet da werzh an ti, peogwir eo bet kresket ar prizioù hag ar perc'henn an ti n'eus bet c'hoant skarzh an dud e oa o feurmiñ evit gwerzhañ an ti. Nil Kaouisin a zoug ar stourm-se er c'huzul rannvro, eñ a c'houlenn e vez Tchetchen eizh pernain un ti. Ar statud a annezad vefe ur reolenn lakaet el lec'hioù m'eo re ger al lojiri, hag benn fin evit kaout ar gwir da brenañ vefe ret bezañ o chom er vro abaoe bloaz. N'eo ket bezañ a orin breizhat, met bezañ o chom er vro, evit ma ne vo ket prenet LTS ken. Kudenn an eltier eo ar plas tapet aveit nitra e-pad ur prantad hag ar blez. Gunevel Pedron a ya pelloc'h war, hervezañ e vez 30% hag an tiez implijet gant un den nemetken, padal e vefe moaien lojañ pemp pe c'hwec'h den bar an ti. Dre cheñch ivez ar bevañ asambles evit lakaat tud yaouank gant tud kozh e-barzh ar memes ti. Tu zo ad ober colocation e pep lec'h, tu zo ad ober evit tammig evit kemer un nebeutoc'h a plas. Revez ar brisachourien e kendalc'hai priz an tier de greskain, problem ar lojeiz a vo e-kreiz ar jeu e bleadeu e tounet. Neuze kavet hon eus un tammig sioulder amañ war da atant, Olivier, anvet la ferme aromatique, c'est nié. Ya. An dachenn-mañ toa prenet pa oas erruet war an enezenn? Ya, trible ar lec'h bout erruet ar an enezenn. Hirio an de, gwelet hon eus e vez gwerzhet buan-tre an tiez er vro. Daoust hag-eñ e chom tiez da verzañ war an enezenn er Gerveur amañ? Ya, chom a ran un tammig tier de Vereign, mais n'int chom a rat ker. Ya, setu. Ker-ru. Ker-ru, hein, ker-ru, ker-ru. Bon, possible fermein un tammig ivez, bon, ne ket preneñ un ti, mais bon, ne ket des, ne ket des, ya. Evit ur c'houblad yaouank, da skouer, dont d'en em staliañ war an enezenn? Possible staliañ war an enezenn, mais bon, a-wechoù ne ket des, ou possible fermein un ti pas d'argoin et ret eo mont kuit pas d'an ispisial un tammig, chatchin. Peseurt dregantad eltiez a zo neuze amañ? Dre vras ar holonezenn muioc'h a 60%. 60% deus an tiez amañ a zo eltiez? A zo eltiez, ya. Ah ya, mais ur spont eo? Ya, ur spont eo, ya. Mais tuchantik e oamp gant Steven hag e lavare deomp e chome bev mat an enezenn pad ar goañv. Chom a ra tud memestra amañ evit lakaat an enezenn? Ya. Bout zo ur bochad kevredigezhioù, e bep seurt, sevenadur, sport, Ober a rom festoù-noz, bouzo kentelioù-noz brehonek, traoù ar vid ar re yaouank iwe, c'hoariva... A bep seurt, a bep seurt, a bep seurt, ya, ya. Penaos, ur galv a oa bet anvet un ti da bepini a he un toullad michoù zo, daoust hag-eñ e gav dit e bet klevet ar galv-se gant an dud ha gant ar politikourien? Un tammig tchatchin, hag amañ e Gerveur ya klevet ebet, rak prosez zo bet ivez get ur pot noe digoret un eil ti pad an an ul labourer koulz eo. Bon, ur prosez zo bet, bet eo d'al lez-varn an Oriant, ha sikouret on bet ivez kazetennerien, ya, ha kazeten Bro-C'hall bras a-walc'h, evel Parisien, Figaro, traoù. Ya, neuze heuliet eo bet ar galv-se. Ya. Te gav dit un diskoulm ar statud a annezad evit gellout prenati e Breizh? Ya, evel-just, mais bon, me zo un tammig emsaver e er bleat daouvil a pivarzek, kaset ur boe lierennoù da Commission européenne des îles, Conseil de l'Europe, ha goulenn a raen dija ur statud a annezad evit an enezenn. Goulennet eo bet an dra-se get Kinstroll enezad, un suler solidaire, ar bodadeg bonedouru ar Gerveur, ur c'hinstroll hag enez groe ivez atoup. Ah, bon, Diskoulm oa zo, memestra. Ya, diskoulm, ya, diskoulm. Fichañs meus. Ya, mais fiañs meus un tammig, mais ah bon, komprenet deus an dilennidi. Ne la ranchet, ne tche grain tra get an dilennidi, hein. Non. Luiet e ar jeu, luiet e al lezennoù, bon, marse, bon, iraok pem blezo un tammig tabou e oe ar gunedoù get al lojeris, get an oberiantiz douristel, mais Irioù bouzo un stourm un tammig, ya, e ne kement tabou gant amzer tremenet, ya. E ba trugarez vras, Olivier, da vezañ degemeret ar c'hanomp amañ war da tan hag ken ur wechall gant plijadur. Ya, laouen, plijadur ebet. En alre eo emañ sez ar gevredigezh Kenleur evit degas ar sevenadur er skolioù o deus ijinet lakaat prantadoù dañs eno, bet e oa Ronan Irien da filmañ ur prantad dañs justamant gant Morvan Jegou. Et 1, 2, 3, l'autre côté. Et hop, et 1, 2, 3, 4. Morvan Jegou zo animatour ar gevredigezh Kenleur. Hervech a zizun e kinnig er c'hlas dañs da skolidi CM1 skol ar Groazven e Plier. Vite, vite, vite. Eh, eh. Ouais, c'est 1, 2, 3, 4. Ar c'hlas dañs, de ketan gobir labour ar dro ar sevenadur ur vro bar ur prantad skol. Dija. Kas ar sevenadur bar a c'hein d'ur vugale traoù e dieu ar dro, ar yer, ar dro, un dañs, kontadeneu, sorbieneu, a tramoser ar per ra ar sevenadur ar vro, quoi. Ce n'est pas possible. Si vous changez de place à chaque fois alors que ça a été vu il y a 2 semaines, ça peut pas marcher. Un drederen eus bugale a skolmañ zo e klasou div hag an div drederen all e klasou gallek. A drugarez d'ar c'hlasmañ e helon holl tañva en tamm sevenadur bro an alre ha kaout plijadur gantan. 7, 8 et 4, 2, 3, 4, 5, 6, c'est mise en place tout de suite, Adam, go! De square amañ e plewier, on eus labourot un andro hag lariden, dans a ben amañ, quoi, a pouez. Hag eue un dra interessus par ar raktresmañ, zo liamain un danseu get ur sell a vraiment. Get tra ar dro teknike, chorégraphie ar neue, hag gobier un drase get un danseu e goudel. Şüleven talon şüleven dür sonnen an Abaoe daou vil e kresk kelen an arzoù hag ar sevenadur. Er c'helenn-se ez eus plas evit sevenadur ar vro ivez. Abaoe miz Gengolo 2021 e kinnig Kenleur klasou dañs e mer a skol kentaderez eus bro an alre. Soñjal a reont bremañ kinnig anezho pelloc'h da c'hellet digas sevenadur Breizh da gement skol pe skolaj a garo. Piv e oa santezed ha sent Breizh ha deus pelec'h e teue o galloudoù? Deus Doue ar gristenien? Deus sevenadur an drouized? Pe marteze a-walc'h e oant dreist harozed? N'on ket sur e vefe ar gouest c'hwi kennebeut da respont d'ar goulennoù-mañ. Riwal Kermareg hag a vato lec'hioù un tammig dic'hortoz evit kontañ deomp istorioù burzhudus, setu neuze ur rann nevez deus an heuliad Buher Sant. Petra zo nevez e Kiristr? Kiristr, Kiristr, kas a ra ar soñj din deus Sant-Gwenole. Me blij din an istr, met Gwenole, leizh e reer ganto. Bon, savet en doa e beniti Tibidi, ya, n'eo ket aes da lâret. Un enezig koant sur, met bihan tout. Hag eno, petra oa da zebriñ? Netra, yo, kregin, istr. Daoust ha gouzout a reer petra c'hoarvez pa tebrer kregin? Oh, kac'hat a reer kregin, eh ya, tudoù. Met an unnek manac'h all deuet gantañ n'anavezen ket ster ar ger yun. Yun, chom aze da zebriñ. Gwenole en deus divizet mont d'en em staliañ pelloc'h neuze. Pas kalz pelloc'h. Just e-tal, e Landevenneg. D'ar poent-se, ne oa ket eus Ponterenez. Dav oa c'hoari an dro vras. Oc'h ket bil! Gwenole n'eus tapet e c'halloud Moizeg. Lakaet ar mor da zigeriñ ha lakaet e vagad mener da dreuziñ, e-giz-se, raktal. Ah, met evel-just, aze e oa klet an traoù, goudoret ouzh an avel, ul liorzh vurzhudus. Met keit ha m'emañ gant Gwenole, perak n'en deus ket digoret ar mor pa oa Keris o veuziñ? Ah, savetet e geneil Gralon, ya, met a-ud. Ha tud Keris, hein? Hein? Ok. Ok, tud Keriz a oa paeanet. Fornioù digor ha toulloù chistr. Mais bon, petra oa e vicher? Saveteiñ eneoù, n'eo ket? Ha diouzhtu pa veur ez ez al labour? Den ebet ken. Nann, seurt spered ne blij ket din. Neuze, petra zo nevez e Keriz? Netra. Allez, soñjomp ervat. Kenderc'hel a rimp ar sizhunvezioù da zont d'ober gwelloc'h anaoudegezh gant sent ar vro a-drugarez d'an heuliad Buhez ar Sant. Emaomp o kuitaat ar Gerveur evit adkavout an douar bras ha gwelet 'peus Glouena, graet em eus war-dro. Ma lastez, ha n'am eus ket foeltret dor. Setu gourc'hemennoù pebezh paotr chik oh, bah, ya. Ar sizhun a zeu e vo gweladennet ur c'horn-bro nevez a-walc'h. Ya, mont a rin kostez gwazh an Intel ha kaoz vo deus sonerezh evel-just gant bagad roñsed. Ah, evel-just, ya. Ha bremañ emaomp o vont da gimiadiñ gant sonerezh evel bep sizhun. E ya, Nolwenn Buhé ha Régis Huban a zo chomet war an enezenn hag emaint o vont da ginnig deomp ur ganaouenn a-feson. Ken ar sun o tont, poko trouz, kenavo! Dion, Dion, ar harmonie, Ie sur vergerel, Dion, Dion, ar harmonie, Ie sur vergerel. Dion, Dion, ar harmonie, Ie sur vergerel. Bergereni warni de veur, son asir son en. Son bergerinech, kerme gavraou son bergerinech, kerme gavraou son. Sonne, sonne, bergerenech, ker me gav braou son. Ale yes dior marou klevan, eur a joué me alon. Ne pas, deigne vank, mine son eintje tjang, ne pas, deigne vank, mine son eintje tjang. Ne pas, deigne vank, mine son eintje tjang. Ur bror bihan, me sin armée, hag ur a deugnan tjang. Mar dam en bror a don indrou, mi vo mi minourez, mar dam en bror a don indrou, mi vo mi bedulez. Mar dam en bror.